Hello, partner Jen. Hello partner, maray na hapon po. Kamusta? Mainito na no? Yes. Opo, ingat-ingat kita sa sobrang init. Pero Eto kaya ang daw. ano niyan, ang heat index. Aday ko aram ta ano yan dahil si Kuya ay nagparamarites mo niya. Dahil nagparamarites si Kuya ay yan. Oh, anyway, mainit managalan panahon partner, no? Ay Opo. po haning halaba na pasensya sa pag sa mga bagay-bagay. Nailing mo ning ano sa Facebook? Are. So, pod kayan. Trending. So, haralipot na pasensya ang dara. Nagbaradilan biyo sa tinik mo. Oo. Oo. Nagkainitan. Oo. Mga motorista. Mga motorista, riders, tapos sarong negosyante. Yes. Nagpuon sa na dito sa mga sagi-sagi, gurgit-git dyan sa tinampo. Nag-abot sa baradilan. Nako, dakulang factor ang mainit na panahon pag mga araw gayan, partner. Oo, talagang may nakausamang partner ng init. Init din sa payo. Init sa payo. Opo. Mga maiinit ang payo. Parilipot-liputan mo na tabig nindo. Paano ba paliputan ang payo ko? Mag-aircon. Kala ko kugos lang ni Mrs. Ay, lalong mainit. Lalong mainit. Lalong mainit iyan. Baka sa inyan makaabot. Sa sobrang kainit-init. Opo. Diba? Anyway, maray na pagkahapon po sa Tuya Gabo. Sabi nga ni, apod kini, relax lang. Mag-relax lang po kita ko niyan. Aldaw ning Lunes, mga tugang huring aldaw kan bulan ning Marso 2025. Yes, sa aga, Abril. Abril. Ba sa aga? May pigas sabi sa aga na kapag Abril 1, may buruahan sa May buruahan. may buruahan. Opo. Yung Totoo mga ba yan? sa mga kapay-kapay na kung ano-anong pigtataram. April April Fool's Fool's Day. Day. Opo. Igwa na dyan biglang nababados. Ang lalaki nabados. April Fool's Day po yan. Okay, yung kalokohan nga lang. Yes, i-mindset na po ang satuya ng mga isip sa aga na bako gabos na mababasata sa Facebook Totoo. yan or sa ibang mga online platform. Totoo. Bako Yes. totoo. Malog na naman yan sa pag-verify partner kung totoo ba talaga ini. Verify lalo na po ang mga fake news nasa tuya ng mga nagkakabarasa. Yes. Sa aga madakulian, sa aga baga April Fool's Yun nga, Day. takol ang sana di kita mabiktima ng panloloko. Correct. Marauton baga ang naloko ka na, partner. Day pa. Day pa ma. Aray ka pa. Sa sukuli lang. Sa uli. Maguna ko ngaya 5 piso pala. Piso pala. Kulang pala. Oo. Ika, Ano? naloko ka na or nanloko ka? Naloko ako. Sabi da ama. Para sa biktima. Sabi da kaya mabalik. Oo, day na Dahil na buminalik. Ha? Grabe gigid sa panghihinayang muna dahil na buminalik Kuya A. Na April Fool's Day si Kuya A. Na-experiensyahan mo pala maloko. Yes. Grabe naman. Dahil na magbalik, sumunod ka na sana ngaya. Dahil na ngaya pa di makabalik, sumunod ka na sana. So di Sige. ka suminunod. Dahil ako nagsunod. okay. Duman man ako sa ibang lugar. Yes, partner. So speaking of sumunod, Anong masunod? sana sumunod naman ang mga kandidato, mga aspirante ngunya na campaign period partner, especially digdi sa local level. Yes, sa Mayo do si baga kaya igwa ni yun, Midterm elections. Yes, And ngunyan sa panahon ngunyan sa aldaw na inipon kan na petsa 28. Apo una tabi so local campaign period, sari-saring paribok kan bako paribok na so mag-iiriwan. Jingle. Karantahan, rediboka, sino pinagkukurahuan sa inyong mga kandidato. Yes. So, normal yan sa sarong panahon, which is yun nga ning campaign period. Yes. Na every now and then, partner, makakamati kita dyan tabi sa tuwi na palibot ng mga jingle. Opo. Kasi, minsan. Minsan, apod kini nakakabulahaw. Iyon nila yun so yun sa mga highway lang ang Yes, mga pigagihan kang bigla sa matagtag sa iyo kung maray kung magayon mapapabayli ka na. Minsan da kaya so iba nagrereklamo. Okay. Minsan so iba partner nagrereklamo na very early na aman magpatugtog.
mga Pero anong oras alas 5. So, talaga? May Grabe. nagpapatugtog na daa. Dapat ko, may oras man pala lang kung Dahil ko man anong oras na-experience yan, mag-start. partner yan, na personally. Pero may nagsasabi sa kuya, igwada ang nagpatugtog ng alas 5. Yes. Kumbaga naging alarm clock na ngaya. Kaso ang problema, bako man ka boss, natawo, nagmamata ang alas 5. Alas 5. Napapulawan lugod sa mga Napapulawan. nagralamaw Oo. man. Ano. Yes, pero partner ang Saint Joaquin, tama ba? And Anne, sa Malinaw Albay. Nangangapulan partner na sana pagtangod naman sa simbahan, punduhon mo na ninda. Oh yes, during Eucharistic celebrations po yan. Sabi digdi po mga tugang, kindly turn off your campaign jingles when passing by a church, especially during Eucharistic celebrations. So, yun man sana po na pagrumdom. Yes. Yes, nakaka-distract, no? Nakaka-distractan aktibidades sa simbahan. Opo. Sabi nga ni talaga, syempre pag tangod sa simbahan, respeto man ka tao partner. Ano. So yan po ang pangapudan kang mga parokya, simbahan ligdi. Halos partner kadakla na simbahan ligdi sa diocese iyang pangapudan. Yes. Kasi na-experience siya ni dalalan sa mga simbahan na yaon lang talaga sa highway. Correct. A friendly reminder from of our parish to all the political candidates and parties. All right? So, ayan po siguro ko maging mindful man kita, maging mindful kita tangali na makuha talaga ang boto kan tao. Yes, Sa kung tama. pag na bad trip sa imo ang tao imbis na ikaan bubuto hondain na. Dain na. Ha? Ano na lugod? Buminaligtad lugod. Yes. Puminig na lugod ki iba. Kaya importante po ang pagsunod as in respeto. Yes. Sa mga driver tabi kanilang bang bihikulo na nagpapatugtog kan jingle, Correct. maging mindful po kita. Maaraman Yes. ta na kung pasain na kita, kung aramin na kita sa mga simbahan, di ba? Pakiluway-luway or pakipunto muna. Pag nakalapos na sa iling na dahil na kita makakadistorbo, sige, Go na. patugtugara. Diba? Oro ulit-ulit na. Yes. Pakasugadang Mariano. Alright. Okay, so yan po okay partner kang kasuka po naman sa dakulang selebrasyon sa Bunuan kang Santo Domingo. Wow! Particular sa Barangay Buatan dyan sa Santo Domingo, yung pigapod na Quao Festival. Wow! May wow! Yes. Wow na wow. Wow na wow sa wow. Yes, opo partner. Naka-attendir ka na kang arog kay ning teripon. Dai ako naka-attendir kan Quao Festival since na nagkaigwa po king siring na festival bata naihiling ko. Yes. Naihiling ko na nagkakaigwa ng karo budel fight yan partner Talaga, budol fight. Oo. Sobra ning duwang tuliladang Quao tabi po mga tugang. Duwang tuliladang Quao or pigaapod po ining yan. Owlfish, ang sinerbi po kaso ugma during the Budol Fight kang Quao Festival dyan po sa Barangay Buhatan, Santo Domingo Albay, kaso hapon po yan Marso 30, 2025. Yes, partner. And sabi ni Barangay Chairman Noel Serrano, highlight kay ni partner ang Budol Fight kang 3-day festival featuring freshly caught quaw. So mga nagkadarkop na presko pang quaw. Bagong dakop nagpipiritik-pitik pa yan Yes. partner. Grabe. So ang mata baga kang koda kula partner. Yes. Tapos ang niya mapula-pula. Yes. So talagang grabe nagugutong lugod kita ngayon na hapon. Alam mo, bako lang ini partner, bako lang ini basta festival, naginibo kan tao na magselebrar kan Quao Festival, but ining festival na ini nagsiserbi na sa heartfelt tribute to the ocean. Okay. Pinagha-highlight ining pigapot yan crucial role in sustaining the local fishing industry. Yes. Diyan po yan sa Buhatan. Yes, partner. Diyan talaga sa Buhatan, ang mayor na hanap buhay talaga ninda iyo ang pagsisira. Correct. Ang hanap buhay ninda iyo ang pagbabakal ng sira, paglawod. That's why saro ini sa kumbaga pasasalamat man sa Correct. kadagatan, Yes. sa balaog na biyaya na ipigtaw sila na kadakol ni Correct. pag nagbiyahe ka baga sa Pasirig duman Pasirig sa duman. Dako lang bang binwit? Pasirig. Binwit ba? Banwit. Banwit. Mga banwit. So, ayan po, pinagigibo ining Quao Festival taon-taon. So, sana, partner, sa masunod na taon, makanamit naman kita, maka-experience naman kita kaining
Kuwaw Festival dyan sa Buhatan. Opo. Kasi sa roon ay ni partner sa pigdadayo sa munisipyo, and imagine na sa 5,000 na katao ang nagpartisipar. Yugon mo Oo, and 5,000? Oo. Opo. Oo. And sabi 5,000 partner, so nabasog ka so apong kagwaw. yes, sabi nga sobra pa daw partner. And So mga imbitado, nag-imbitar ba? may dara-dara man sindang Oo. grabe. May mga arog kayan sinda. Pag inimbitar ka, maimbitar ka ba? Mag-imbitar ka. Para may Kasi kaiba may ka. kaibanan ka. Di ba? May kadamay. So ano mo, apod kayan, so comfort person mo na mahiling kang naglalafang Yes. kang kuwaw. Di ba? Opo. Oh, anyway, in fairness partner, talaga ang kuwaw masiram. Correct. Anong pinaka masiram na luto ang gusto mo sa kuwaw? Ara mo partner, gabos na luto kan kuwaw. Masiram. Pritos, picadillo. Pritos, picadillo, pritos. Ah. Gabos na. Ako, paborito ko, pritos. Talaga. Aramo kong nata. Dahil ako nakakahalat, gusto ko kaunon tulos. May kasabihan baga na pritos, kaon tulos. Tulos. Madali na mo. Pagkapurotok-putok sa sa mantika. Oo. Pwede mo na kaunon. Yes. Diba? Dahil ako mahalat kang iba pang luto na may proseso pa. Haloy-haloy pa. Sa sobrang kagustuhan ko tabi, partner, na makakaon kikwaw. Okay. Ang gusto ko na sana talagang luto kang kwaw. Pritos ng gad. Pritos ng gad. Sa madali isa na. Ibuntog mo sana sa mantika, magkala ka. Oo, dahil ko na kaya, dahil Nako. pagkwaw ang isira, partner, dahil ko na kaya maghalat ning maghaloy pang magluto pa kung anong potahe. Minahali po na pasensya mo. Minahali iputan pa Gusto mo na makakakan. Yes. Kaya pritos lang, okay na ako. Dahil na, picadillo, medyo, ano yan, makudgud ka pa. Correct. Maanap ka pa panggisa. Oo, Ricado pala. Dakulon pa. Petsa. Paano ka petsay? Prito sana. Pag-alailing mo kang ko, bibuntog nan sa mantika. Pag mainit na ang lana, Yes. pipa pirik-pitik na dyan, hilagang kinit na asin, ay, baana. Ihanda mo na ang maluto mo, partner. Tadamay iyan. Pero ingatan mo ang pritos mo, partner, baka unaso Ay, na. di pagpaunaso ng pritos. Tapos kaya ang mga ikos, ay, ang paborito po ang kuwaw. Correct. Ha? Paggiling mo, wala na. Yes. Okay. Yan po, nangyari po. Kuwaw Festival, kasmahapon dyan sa Buhatan, Santo Domingo, Albay. Alright. Okay. Pero may aksidente akong nahiling Oo, dumaan. sa halisin na sa sarong motorcade, partner. And pababa na. Kuminalitok sa jeep. Actually, mga residentes ini kang Barangay San Isidro, kan Santo Domingo. And good point kasi wala man ki grabe mga minor injury ang nangyari. So, Okay. So, pero ingat-ingat. Yes, kasi kung magdadumang ka sa buhatan, patukad may talaga patukad siya ng talaga sobra. duman, may pababa, may paliko, baka So, umatras kita sa oras. So, di kakayanan kung jeep talaga, partner. Pasiguro po kita kan mga lunadan niya to, dapat nakakondisyon na sa tuyo ng mga lunadan. Pag maanap kita kikwaw. Iba na lang daw kami ni Kuya A. Yes. Pero pag abot sa mga tatarik-tarik, malakaw kami. Kaya may po maglakaw. Lakaw na lang. Apo. Alright. Sige, partner, si Gerald Aranya, pabati daan naka-tune in. Uy, Sa salamat ni- po. Thank you very much. Sa Gugon, happy listening kay Bibi Girl. Oy. Erika, Bibi Ikay, Yave Aranya. God Bibi bless you. Girl. Bibi Girl ka na, ha? Ay, dili girl. Salamat tabi sa pagantabay, Alright, partner, igwa kita ning public service kunya na pagkahapon. Hali po ini sa kay Father June Barquez kan St. Raphael's Parish, Okay, Father June. So sa iya da pong pet dog na mini pincher color brown nakatanggas da sa iyang nagakakudan kan Domingong Matangang Banggi, ka suugma Marso 30 dai pa sa iya darapa sa iyang kakod, mga tugang kung si Isay man po tabi nakakuha sa iya kung pwede tabi na maiuli po sa kumbento kan St. Raphael's Parish, matao man po ning gratifikasyon, dita gratifikasyon sa makakuha. Ayan, sa hali po yan kay Father June Barquez. Tatso sa iyang pet dog makabuhi. Nako. Daradara pa da ka ni partner Su. Gakod. Nako, sana di man nakarayo pang barhay. Yes, sana sa makakuha man pakibalik Ibalik man tulos po. Okay. So sarap bagan sa mga sabi nga ni man's best friend. So, dipisilan din kapag nararayo sa iyo, partner. Correct. Okay. Parang may hugot ka duman May hugot ka duman. Sabi mo kaya kasabago, binayaan ka. Dahil na binalikan. Dahil na binalikan. Kaya Sana naman si Father June, maski nabayaan kayong kansayang pet dog, bumalik pa rin Mabalik siya. man ka rito. Ang ayam, nagbabalik talaga. Pero Opo. sana sumakako, ibalik man Ibalik po. po, isurrender manggiraray. Okay? Alright. Sige, alam mo na kay Kuya Ed, Eduardo
Eduardo Ramoso, partner watching from Uwas Albay. Yes, salamat Kamusta, ang Kuya tabi, Ed? Kuya Ed. Alright. Thank you very much sa imong Yes. perming pagantabay. Ano? And si Marcelo Paloyo, hello man po sa imo, asin si Kuya King Reginaldo. Yes. Bago kita na magduman partner sa satuya na topic, sa satong pagbabalik, ano? Ano talang, dito lang napakonsuelo sa lambang pamilyang Pilipino. Taaranin niya naman partner ang graduation rites. Graduation ceremony. Yes, correct. Tingapot ko nga ni sa mga interns sa Friday ngaya, sir, matapos na dasinda. Sabi ko, Yung duty ninda digi sa DCGP. Oo, duty na matapos na sa duty. So dire-diretso na sinda kan sa indang pag-asikaso kan sa indang graduation Requirements. ceremony, no? So iba actually nagre-ready na sinda para sa mga pictorials, Okay. ano? Iba gayan, ano? May migbigyan ako diyan, nagpa-highlight na. Yun o, sa Rosa Edot na piga-prepara nila sa buhok nila. Yes, ano? Madali na ang sa indang graduation ceremony, graduation rites. So, sa mga nanay baga Kuya John, pag graduation, yung nao dyan sa minsan, yung nao dyan duman sa ano? Graduation. Sa graduation, sa video? ceremony. Oo. Natao man. Tao dyan? Nagpagayon. Oo. Nagpariban. Pariban, Oo. nagpa-makeup, Yes. nagbakal pa muna Diba? siya, Ki. Mas magayon pa kaysa duman sa mag-graduate. Oo. Yes, kasi si excitement na mamatayan ka mga magurang, mas doble kaysa sa mga aki. Yes, ano? Sa dahil man po yan nahali talaga, lalong-lalo na sa tuwi sa Pilipinas. Correct. Dahil man yan nahali partner na talagang baga sa piraman sa ng beses ika maatod kan sa imong aki sa graduate sa ano sa altar sa stage. Stage. Altar tulos sa stage, di ba? Okay. Lalong-lalo na pagka kolehiyo na, college na, high school, Yes. di ba? Medyo medyo makatouch naman pag graduation ceremony. Di ba? Makatouch na, wow, ngayon napag-graduate ko na ngayon sa aki ko. Yes, oo. Kinder pa sa napag-graduate ko na ngayon sa aki ko. Oo, Diba? siguro parang sakripisyo na nangyari, na experience. Yes. Oo. May balik na, mating-mati kang parents. Yes, dit na sa na ngayon kembot makapagtrabaho na ngayon sa kuya Oo, ngayon mga aki. katabang na sa kuya. Oo, di ba? So Okay. saro po yan sa mga kaugmahan kan sa tuya na magurang na makapaggraduar sa tuya ng mga aki, no? And sa mga estudyante man, do not forget to say thank you. Yes. Pasalamatan na sa tuya ng mga magurang sa pagkanap sa inda, no? Paggapang, sabi nga ni baga kang sabi sa Pilipino, no? Paggapang, ginapang ko ngayon pag-aaral ngaya kayan kan sa kong aki. Yes, maski garo imposible. Oo. Pero naging posible dahil Yes. nanta sa sabi nga ni sakripisyo na ipigtao kang Correct. maguring sa mga aki. Oo, sa Sa oral baga, daw. Mamasahe pa sana, pagkakan, Yes. baon, grabe na ano. Do you even realize that mga kaakian? Opo. Sa mga aki na kaklase everyday. Mhm. 'Di ba? Yeah, siguro ko it's perfect time na pag nilay-nilayan ta. So mga sacrifices kan sa tuya ng mga magurang sa Yes. pagpaadal sa satuya. Oo, kasi baka din nag-aabot sa punto na, mag-graduate na ako, pero dalingawan tang pasalamatan sa itong Correct. mga magurang. Dito lamang na-appreciate lamang. Correct. No? Minsan, dabog-dabog pa kita dahil pa kita nabakalan kibagong sapatos. No, daw ngayon, maray pa ngayon naman, so classmate ko ngayon. Oo, may bago. Bago na naman yan sapatos. Ako ngayon, tulong dekado na ngayon. Di pa na sa linahan. tulong, Pero rulo na yan, partner, Para ano niya, ingatulo na ngayon sa paglakaw kasi anytime ngayon, mabigay na ngayon ang sapatos. Kung Yes. dagit pa. Di ba? Do you even realize that? Na-appreciate lamang po niya to sa mga kaakian. So, sakripisyo kan sa tuya na magurang from the time na nagmata si nanay. Pagmata ni nanay, magibo na kipamahawan. Yes, oo. Maplansya na kan bado. Mabakal na kan mga pangangaipo mo sa eskwelahan. So, toothpaste, so simpleng sabon, so shampoo. So gamit mo pa. So gamit mo pa. Kulang ka na sa nangani. Pasunodon kan simbag pag nag-exam. Correct. Diba? Oo.
So during elementary days hatid sundo ka pa, Yes, 'di ba? 'di ba? Nakabag ka pa kan sa usol-usol. Tabo kanindang mag-alsa kan magabat. Oh, so diba? aki pa lang pina-feel na sa imo nagaro ka flight attendant. Oo, may usod-usod. usol ka na. 'Di ba? So, siguro ko this is the perfect time na pag nilay-nilayan partner kan sa tuya ng mga kaakian, most especially ng mga graduating students. So, sakripisyo na tinaokan sa iyang mga magura. Yes. Na aram mo ito, bako lang daisin da pwede matenga during the time pag nagpapa-eskwela ka kisarong aki. Correct. Dahil ka pwede magtambay. Opo. Dahil ka pwedeng mahuaran ng trabaho. Life must go on, but you have to kick kay puhan mong sumipa sa buhay. Kasi may mga estudyanteng, may mga aki ka nag-aasa sa imo. Yes, oo. And ang mga magurang baga pag nagpapaklase partner, de pwedeng wara sa inda o wara sindag maitaw sa mga aki. Correct. Dapat igwa talaga. Ultimo partner sa pangutang, ipapangutang ang mga Yes. nuno, mga nene. Diba? Pang Ipapangutang yan. tuition. Raot na ang pangaran ni mama mo sa tindahan. Kabalik-balik mautang kang pambalon mo. Uy na naman nga si Manay Tia. Mautang na naman nga iyan. Una manindo, muyahon kan magurang na sigisan ng pangutang. Dahil man baga kung may choice na ang magurang na dahil mag-utang, dahil man talaga mag-utang. Iyon. But nangungutang sinda because May pangangaipo. Yes. Ang Kay gusto ninda, oo. gusto ninda mamit, so needs ka mga aki. Kaipuhan mong pamasahe, kaipuhan mong balon, kaipuhan mong pambayad sa project, kaipuhan mong gumastos pag nag-ieskwela. Tapos ikaw, auto naman, painom-inom. O nagkakating classes ka pa. Pagkating-kating classes pa doon eh. Oo. Diba? Yun. Minsan, nag-ikit ka pa duman sa wallet ni mama mo. Yes. And may mga sitwasyon man partner na nagpapaabot man digdi sa tuya sa program before na pakagraduar, di na nakarumdum sa magurang. Ayan. So, pag-arog kini sabi nga po ni Kuya, dapat di ta paglingawan ang pasasalamat. Diba? Yes. Di ba may kasabihan na daitam man responsibilidad partner Correct. na magtabang, magtauni, Correct. Pero ano ba ang partner? Ayun ang sabi, di ba? May naghahapot kaya, Permi, kumbaga, endless battle kaya ining Yes. hapot na ini na Oo. responsibilidad baya ngaya kan Aki. an magurang. Well, definitely bako. Bako man. Sabi nga ni baga, bako responsibilidad kan aki an magurang. Pero responsibilidad kan magurang an aki. Yes. Pero ang maray na aki, Nakarumdum. tatao tanaw kiutang na buot. Yes, opo. Diba? Nasa nasa kumbaga nasa marahin ng kamugtakan bilang aki matitius mo baan sa imong magurang Correct. partner. May mga sad stories lang pag-abot kaya after makagraduate nga Apo. pag partner kan sarong aki. Na asensado na sinda. Nawalat sumagurang ninda naman nagtitios. Yes. Nagsisira ki kangkong na daing Ricardo. Ininit lang. Tapos sinda magayon nun sa Instagram, magayon nun sa Facebook. So foods na tigkakakaninda, malang siram. Oo. Nalingawan Okay. sumagurang. Apo. Well, true, nabako man po responsibility kan aki an magurang, pero wala kita kung wala sinda. Correct. Oo, may Even maging gurano pa iyan ka raot pag-abot sa pangmati mo. May mga aki talagang halos itakwil ng magurang. yes, no? kasi may mga experience man sinda nang baka umarhay sa Oo. mga parents. But ilingon ta lang, sain ka daw ngunyan kung wala sinda? Oo. Do you even exist? Nag-ano lamang kita. Yes. Pero dahil kita nag-exist kung wala sinda. Oh, Diba? sa imba kita hali, paano kita nabuhay? Kasi nagluwal sa From the tuya. time na napadus yan, si Mudrakels mo, Oo, grabe yung sakripisyo. 8 months kang dinardarakan sa 9 Singapore. months. 9 months pala. So iba 8 sana. So iba 7. Kulang. May kulang. Opo. Duman pa lang, nakulaon ng bagay partner. Diba? Buhay ang tinausay mo kan sa ibang magurang. Diba? Yes. So, tapos may kasabihan na, iyo ba nga kuya? Totoo nga, baka man nga responsibilidad nga kan akin magurang. Pero, may sabi na kung sisayan igwa,
Siya ang magtao. May mga pagkakataon na igwana kita bilang sarong aki dahil pinaklase kita. Tabangan tama sa magurang tako kung kita ang igwa tapos sumagurang ta na suwara. Yes. Diba? Correct. May naramdaman lang mga partner na naghagad tabang digdi sa DCGB at tabo nun. Tinawanan mo? Dahil matawara ka pa man. Magad mo lang sa iyo. Araw mo, saro yung partner sa experience ka ito, ama siya. And day na siyang makaturugan. Naglakaw na siya. Halik pa siya sa Luwas Cam Bicol region. Para haranap niya sa aki niya. Actually, 10 nga digid itong aki niya. Pero wala sa iyong nakakarumdum. Tuyogon mo na Hanggang sa nagpatabang siya mahanap itong aki niya sa Facebook na yaon sa ibang bansa. Na-contact man partner kang DCGB. At is na-connecta sa iya. Wow. So, sana nasa marhay ng kamugtakan si tatay. So, imagine, pag-araw kayo, dakulong kang aki. Pero nalingawan ka pa. Dahil labang baski saro na naghanap sa iya? Wara partner. Siya pa talaga naghanap? Siya pa naghanap. Oo. Tapos nagdigdi, wara siyang pagkakat, warang gamit, warang makaturugan. Just imagine. Ano mo muna? Pina-start Nilibre mo ko muna. Nilibre mo ko ta muna ki pamahawan. board and lodging. So, sarita sa mga ehemplo na grabe ang makahirak man ang parents pag nalingawan. Dahil po paglingaw ng magurang. Mga nuno, mga nini, dahil paglingawan, sindong mga magurang. Bako sa pagkaraw-karaw sa para paliga-liga sa nakita. Pero we have to think about it. Yes. Diba? Hilingon ta. Pag-isip-isipan ta, how you're going to say thank you. Diba? Magpasalamat kita in any way, in any means. Pwede kitang magpasalamat. Sa simpleng magsabi ng salamat mama, salamat papa, pwede. Or kung igwa ka pang mas magayon na naiisipan, i-treat mo sinda as a as a child. Mga papa, may ako digdi, may napurot ako digdi isang ribo. I-treat ko man lamang ika. Diba? Makakakan lamang kita kimasiram mo niya. Diba? Yes. Si King Reginaldo, good afternoon sa indong duwa sa usapang pamilya with Kuya Ayan at Jenny Matthew Baliran sa DCGB listening and watching from Bangkirohan. Salamatong tabi. Okay, sa mga students na mag-graduate, do not forget to say thank you sa satuya ng mga magurang. Dakulaw na bagay po yan para sa satuya ng mga magurang. Okay? Iyo man an sa kuya naranasan sa magurang ko kan kolehiyo ako. Yan po, si Sir Marcelo Paloyo. Thank you very much, Tabi, Sir Marcelo. Okay. Sige. Alright, sa satuya pong pagbabalik, haranin na naman ang summer season, mga tugang. Mating-mati ng init. Yes, mating-mati na po ang init. And syempre, vacation time na naman sa satuya ng mga estudyante. Pag vacation partner, panahon yan kan karawat. Panahon yan kan karawat. Kakatapos pala kang palarong Bicol. Congratulations pala sa Albay. Albay. Sindang makumpit sa Palarong pambansa sa Ilocos. Yes, correct. Okay, sige. Go, Albay. Go. Congratulations sabi sa SDO Albay. Alright. So, haranin na naman summer, no? Summer na nga ni. Haranin na naman ang bakasyon. Haranin na naman ang bakasyon partner. Aldaw panahon yan kikarawat. Naramdaman ko kada pag summer talagang minaitumon si Kuya Pagmuklat ni Kuya kang mata. Pagmuklat kang mata, saka mo sana kumailing. Talaga? Yaon dyan ang swimming duman, kawat maghapon, basketball, luksong baka, minsan nanganganap kami kung ano-ano sa mga bulod-bulod. Rabas duman. Nagsakat ka pa sa mabayawas. Bayawas talaga, partner. Nanganap kilawa kung nakakabuelo po mga tugang ang mga aki sa mga arog kaning panahon. But sa panahon daangon yan, partner, iba ng buwelo ang mga kaakian. Nag-iiba na kibuelo, nakakabuelo sinda sa gadget, sa screen time. Okay. So, paano ito daw malilimatahan ang paggamit, Okay. no? Dahil mapigasulot ang gadget. No? Paano ito daw Pwede mo malilimatahan? baga kung gakodan mo, Nanay di maulog. Paano ito daw po, bilang sarong magurang, paano ito daw malilimatahan na ang satuya ng mga aki sa paggamit ng gadget ngunyan pong bakasyon. Sa Okay. satuya pong pagbabalik. Oras, 2:30 isais. An oras hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule.
Bowl. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Super. Ang shot ng tropa. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Smile always! Happy Shabby Ismail. Shabby Ismail. Para sa bagong Legazpi. Ismail always. Happy Shabby Ismail. Shabby Ismail. Para sa bagong Legazpi. Ismail always. Para Mayor kan Syudad nin Legazpi, Kap Hisham Ismail, numero 2 sa balota. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigiistaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A asin Ate Jen? Porque sabes que te quiero, tú te aprovechas porque sabes que te adoro. Me tratas mal, crees que estás en tu derecho, pero te has equivocado. Y un día de tantos me decido y te pongo en tu lugar. Últimamente que está Pigahanap ko partner, so pigsabi ko sa imong artikulo nawawara lugod sa kuya ko dyan na pagkahapon. Yes, na ini. opo, oo. Ako anyway, nabuksan ko na. Nabuksan mo na. Ini Magkaiba pala. man iyan. Magkaiba? Iba man iyan. Sa mga paagi, kung paanong O balansehon. bako iyan. Sumasummer na baga. Iba ang ano mo. Oni na. Iyo nga, summer. Pagbabalanse. Yes. Nahiling ko na baga. Paano ba balansehon ang screen time as in physical Yun. activity ka mga aking ngunyan na summer season? Correct. Ngunya na pong summer season na. Dahil na naman po ki-eskwela sa mga aki medyo makakabuelo na po kan sa indang summer season activity. Kam panahon, sabi ko nga ni baga sa imo partner, ang summer activity ni Kuya ay outdoor game talaga.
talaga. Yun talaga ang Rabas. hilig mo. Oo. Rabas. Talagang itom kong itom. Sulo kong sulo ang likod. Garo ka nahulog sa dinuguan. Correct. Puto na nahulog pag, sa dinuguan. pag muklat mo kan mata sa kama, ay may tama Ay. pala. Tapos kapag nag-ulo ka, Saka, ay may tama pala ngaya. So, haron yun naman po mga tugang ang tag-init, or summer. Mas dakol pong free time ang mga aki. So, dahil dyan, bakasyon dahil sa bakasyon po sa eskwelahan. Di ba? So, bako araw po kan dati, nabisisin na sa, bako na po araw kan dati, ang panahon ngunyan. Ito baga sa luwas talaga. Yes. Outdoor game Outdoor talaga. game. Naramdaman mo ka partner, pag summer, ano ang pingigibo mo? naghahalat ako mag-alas 3. Nata. Makarawat na kami kang mga Pigpapahupa mo ang ano? kapitbahay. Pigpapahupa mo ang... Oo. Kasi Ingit. mahigpit ang Parents. magurang ko kang ino. Oo, dapat palawas. Dapat alauna hanggang alas 3 turog ka. Nakakaturog ka. Day. Pikit-pikit Buklat lang. sa saro. Ano? Pero pag alas 3, ayan na. Saro man ang sa lesson na ako sa buhay. Kan oras na pipakaturog po kita kan mga magurang ta. Dapat na lang Kumaturog. kuminaturog na ako. Ngunyan, bihira ako magkaturog. Yung Kulang ano, ang panahon sa pagturog. Yes, mas dakol na si pigihiro tang Correct. physical kaysa sa pagturog partner. Correct. Pero sabi nga ni sabi baga ang tamang pagbalanse sa pagultanan lang screen time as in physical activity sa mga aki dako lang challenge partner Correct. sa mga magurang. Correct. Tangon yan baga, puro screen time na. Puro na cellphone. Yes. Kulang na ngunyan so naghahanap ng lawa sa lawas. Oo. Kulang na so nagkakarawat ng shato. Kulang na so nagkakarawat ki kabayo, baka-baka. No? Yes. Dahil ka nang ngunyan halos makailing kang so nagpapaligid ki goma sa tinampo. Diba? Opo. Number Ano one, pa duman? delikado. Pero ito talaga, pag may Dakol goma, ning goma. goma ki motor, okay. paligid ba yan, papakul sa nakan mga aki. Ito ang na-enjoy ng mga aki kito eh. Day ko yun na. Nagpapaligid, paligid ang Paligid. paligid. Maski magsain partner, maski magsain, paligid talaga. Tigpapaligid yan. Oo, tigpapaligid ang mga aki kito. Yes. Actually, Okay. ako, igwaman ako katong Gulong. gulong. Pipaligid mo man. Tigpapaligid ko, kawat. Ito mga summer activity kito na libre. Dahil kita Murang bayad. Yes, dahil bayad. Yes, So opo. ngunyan, di ko ng mga bayad yan sa mga clinic, basketball clinic, etc. etc. Oo. Pero partner, may solution ba para magibuhan ng paagi para mabalanse ang screen time ka mga aki and sa physical activity? Yes. So, permitang pigigibo po mga tugang bilang sarong parents. So, maglagda tabi ng limitasyon sa screen time. Tangani po as para sa mga kaakian. Limitasyon para sa mga kaakian. Okay. Sige. Diretso na partner. Tanagapod si Ma'am Brenda. Yes. Okay. Go ahead. Saro daw po sa pinaka-epektibong paagi para malikayan ang sobrang paggamit kang screen time para sa mga aki sa paagi kang taoning malinaw as in makatwirang limitasyon. So, sabi po partner and mga parentabay ka mga eksperto, ang mga aki na may edad 6 o anong pataas dapat magkaigwa ning saro sa good 2 oras na ning recreational screen time kada aldaw. 1 to 2 hours lang partner. Saro, ha? kaya no daw? Makatiwas daw anake? Yes, oo. So, magigibo dahil ni ka mga magurang sa pagikang number 1, paggamit ng parental control apps para subaybayan as in limitaran ang paggamit kang screen. Ikaw pala naman agad kaya na may nahihiling bagang garo review Apo. sa application, sa cellphone na Correct. ngayon, sobra na Sobra ngayon itong na. 2 oras na ngayon itong nagsi-screen time. No? Pagtakda po ng screen free na oras, araw kan pagkaon bago magkatulog. May screen free. Bata ang mga aki ngunyan. Ako personalmente nangyayari din sa mga aki ko. Mismong tigtatago na rin dahil yung cellphone ko. Cellphone. Ika na ang pigtaguan. Pigtaguan ako. Dahil mo niya ko ang pagtaguan sa kweta pag nag-upload si Ma'am Brenda. Okay to go pro. Oo. Yun talaga. Diba? So, sarap po yan. Hikayaton mo na mga aki na tapuson mo na ang ining mga
kawat sa luwas. Bago tayo mag-screen mag-cellphone. time. Oo. Yes. Sa pa partner dapat gumibo ng schedule. Kada panahon kang tag-init Yeah. o summer. Paano ba? So, ini mga schedule Inipigyan po na. ng mga outdoor, mga schedule, ano? Yes. Saro na ang maray na schedule or maayos na schedule. Makakatabang na tangani na ma-retain so pagiging active kang aki sa parehong structure and Saro sa mga ehemplo kayong partner siguro arog kang pagbibisikleta. correct. Diba? Oo. Mga oras sa outdoor game kasi kaya minababad partneran mga aki sa mga screen. Kasi day man inda namamatian so fun Sa kan luwas. pagkakaigwan ng kawat sa luwas kan harong. Okay. Oo. Kasi bilang sarong tao, kung day mo man aram kung ano ang naitatao kayan sa imo, day ka man magiging Mugma. day ka man Di ka magiging ma-enjoy. day ka man magiging interesado diyan. Day mo man na-feel. Yes. But kita kay ito, wala kitang choice. Wala kitang choice, but maging mamatian tayo na outdoor game. Kasi day pa man katuki ining mga very interesting na mga kawat sa online. sa cellphone, di ba? Yes. So, ngunyan na lang iyan. Oo, ngayon naman sana yan. So, aki pa, yun na sunak gimata ninda. So, they ninda na mamatian. So, Halaga. halaga o kung ano ang kung gurano ka interesting ang bagay na iyan. So magkaigwada po mga tugang ng schedule sa mga araw ka na aktibidad. Ang iba nga ni baga partner, maski walking lang, kay masuaki, kabit-kabit, or saro na yun sa paagi para makapag-banding man kita, di ba? Correct. Walking No. lang, okay Oh. na yun. Kawate, bumakal ka kay racket ka na badminton. Diba? So mas maganiyan kaysa sa nagbabadminton minsan sa cellphone. Cellphone. Oo. Yes, kasi even sa online may badminton naman. Oo. Sometimes calling. May ano po kayo ni, may badminton online. Kaya pero dai nangyayari na apod kini, nagiging interesado ang mga aki nguyan diyan sa mga kawat sa luwasan dahil dai man inda na-feel. So kitang mga magurang, kita nagaro mag-set ng schedule para sa mga arog kaiyan. Si 271, I guess may reaction siya apod po girari ano, nababa ako sa apod niya. May reaction. Apo. Okay, sige po. Ano apod na lang giraray. Possible din partner ang pagiging malikhain ng mga activities Lalo na kung ang aki mo babae. pagbasa ng mga libro or ma-involve sa mga sining as in crafts as in iba pang arte na pwede. Correct. Kasi once na ma-experience yan partner kan mga aki, no? Kasi buon 3 years old, minsan 4 years old, 5 years old, so ibang aki nag-gadget na eh. Yes. Nagagadget na, nakakakapot na ng gadget, ginigibong pastime so gadget, but they do not know how to play the luksong baka. Di man hindi aram kung anong luksong baka. Oo. So, Kala nila may kaibahan na baka. paano man sila magkaigwa ng interest dyan kung dahil man hindi na i-experience yan? Oo. Naramdaman ko partner so bisita ta digdi sa programa na ang tamang edad partner sa pagpapagamit ng cellphone sa mga aki dapat nasa 12 anyos pataas. Yung mo, pero kita ko niyan, 3 years old, 4 years old. Mga motibayo na nga mag-identify ng key objects. Oo. Daog na katanong. Pero sa mga ano yan, sa mga apod kayo ni, sa mga educational na videos, pwede ito, yun. diba? Pwede tayong isalak sa mga sa screen time kan sarong aki, no? Pero ipa-experience ta po mga tugang ining sasabi natin diyan ining mga I don't know, recreational activities na yaw, so mga outdoor game activities. Yes, tama. Oo. And then bako lang so sined mo lang so aki mo, magluwas Go ka, na. magduman ka, magkawat ka mo duman, kawatan mo man da. Magsabay da po kita sa mga kawat ka ining mga aki na ini. Dapat kumbaga, yun nga, diretso na sa bonding. Oo. Mas dako lang posibilidad na piliin ka mga aki partner ang outdoor games kung maugma. Correct. Sa rin sa mga magkakaigwaning interes ang aki kung maugma po. O kaya po, gibuhon da po na maugma, funny, masaya ang ining mga outdoor games na ini. Yes. No? Although may mga
times talaga partner na nagkakakurulugan kita kasi physical yan. Find din ito sa na it's part of the game. Correct. Diba? Partiyan kan kawat, no? So, yan, saro po sa mga medyo rason, puro gadget, puro online game ang mga akit tangon yan because dahil man nila na-experiensyahan. They sila nag-enjoy Very- and baka kulang sa encouragement Yes. bilang parents. Tapos accessible kaya marahi ining mga gadgets ta. Opo. But bako accessible Outdoor games, activities. outdoor activities. So kita na mismo ngunya na summer, what if kita hikayaton tayo din sa tuya na mga kakiyan na mag-outdoor activities, diba? Malay mo, abuan na ninda sa cellphone, gusto na ninda pirming magpara kawat na arugayan, mga outdoor games, outdoor activities. Okay. No? Sige. So, pwede sa nada po mga tugang gamito na sa tuya na pigapon na screen time bilang reward sa mga aki. No? Bako man totalmente, sabi tabagali di balance. No? Na somehow, kay puhan man na yan kan mga aki na maging literate sa gadgets. Oo. Ngayon baga, even sa pag-eskwela talagang Kay pigagamit na. puhanan. Kay puhanan tanang. In the near future, talagang kay puhanan tanang makaukod, maaraman. Tato dapat kita mag-operate ka ng mga computers na ini, cellphones, gadgets, etc. etc. Yes, So opo. gamiton da po yan partner na gantimpala Gantimpala. or apod kayan gantimpala ano sinabi ko kasubago reward. Reward, Oo. yes. Sige, Oo. dahil nga matibay ka kasubago nag-iba ka nga sa muya magbisikleta or magkawat nga sa luwas May premyo igwa kang pa. premyo 1 hour gadget. Yun, 1 pwede hour na man. paggamit, diba? Yes. Pero digdi partner, sabi baga, 30 minutes pwede na. Correct. Okay. And pwede man na pagbiyoon o pagsabayan ng educational na aktibong screen time para sa mga aki. Paggamit ng movement-based games, may mga dancing baga partner. Yes. Sa online igwaman. At least, pwede man ang pagsabayan Yes. kung sa online may dancing activity, pwede man ka mag-violate together. Oh, actually, ang Zumba baga mo yan, ang nagsusurumba, ali sa screen, pigaarog na rin da. Online. Correct. So, dinaplos ka na Yes. unat-unat pa so Nag-unat pa. mga lawas ta. Diba? Oh. And pwede pa ka mo maghiling ni mga educational videos tungkol sa kapalibutan. Correct. Yung So, mananggal. dakol, ano. So, at least may ang goal ta po digdi mabalance, no? May screen time at the same time may physical activity. Yes. No? Tama. And then saro pa pwede da kitang magtalaga o magtakda ng screen-free zone. Tapos screen-free time, no? So sa oras na ni ka pwede mag-cellphone, sa digdi sa lugar na ini ka pwede mag-cellphone. Lalong-lalo na sa kusina. Yes. Pag correct. nagkakaon, diba? Daing May cellphone. mga ipinagbabawal o Oo. pigbabawalan man ng oras. Oo. Okay, partner. So, may oras pa ba kita? So, dito na sa ng oras ta. So, for the meantime, yun na po muna yan. Magiging problema ta kaya ini po mga tugang ngunya na bakasyon na baka no so mga akita malulong sa cellphone or sa gadgets. So, pwede ta po iyan na tutukan. Tangani na day po sinda magkadruling screen Kaka-screen time. time. Diba? So, since na bakasyon man, natatada ito pag-promote sa mga akita ining mga outdoor games or outdoor activities. Yes, correct. So, sabi nga ni, tamang pagbabalan sila. Yes. And encouragement ka mga parents na ma-involve man ang mga aki sa mga aktibidades sa luwas. At the same time, baka ako man magamit ng cellphone sa tama. Sa tama. Okay. No? Sige, hello partner kay Good Vibes watching from Dental Clinic. Oy, nagpa-dentista si Kuya Bert. Sa aga Alright. pirmi ni nakangirit si Kuya Bertal sa Grabe ano. Okay. Sige. Si 844. Okay. Yun. Sige po. Okay. Sabi digdi pa bati man da partner sa Barangay Bitaano. Listening po digdi ang Mendoza family. Okay. Thank you so Salamat much po. Mi corazón, esos bellos Partner? Ano naman kita? Outdoor activity? Okay, masunod ang programang Pinky Ano Baby with VP Henry. Yes. Okay, ibahin daw kami giray sa aga, alas 2 sagkot, alas 3. Ini pa ang programang Usapang Pamilya. Nakaibata sa lado technical si Kuya Jun Napoles. Sa IT, si Jerome Martinez, asin si Shara Leron. Kay Baral po sa tuya na OJT from Cat College si Ernesto Bravo. Ini po si Kuya A. Ini man si Jenny Mati Balyaran, mabalos sa pag-antabay. Bye-bye.
Sa indong nadangog ang programang